Fellow Kenyans, there is something that I want to tell you people. Just ask yourself, what have you done so far that promote good governance? What have you done? What have you talked about bad governance and accountability of our leaders? We always receive money from these corrupt leaders. Yet we know that any leader that comes with a package or a bundle of notes, of stolen public taxpayers' money, is an incompetent leader, because he or she is giving some money to cover up his or her incompetence. Fellow Kenyans, let us not take money from politicians. The more you take money, the more they steal. The more you take 100 shillings, the more they steal millions. The more you take thousands, the more they steal billions. So fellow Kenyans, let us wake up from this sleeping slumber. Jiulize, wewe umefanya nini since 60 years after independence? Bado tu tuko tuna receive pesa. Wakenya tusirudi nyuma. Tusirudi nyuma. Do you know Kenyans, people lost their lives for the struggle? Do you know people, adults cried like babies in torturing chambers because of the fighting against the bad governance and against the white imperialists? Kenya, do you know people who are being locked up in toilets for a week without eating, without anything, because of the struggle? It is very painful when you isolate yourself that this fight, it is for me, it is my fight. It is not my fight, it is not my fight, it is not your fight, it is our fight. This liberation, it is not your liberation, it is not my liberation, it is our liberation and the future liberations. And for the future innocent generation to come. Fellow Genz, naomba nyinyi watu wangu, naomba sana. Naomba sana we have a young future. Hatujaanza, imagine hatujaanza. Na tunshaanza kulia. Amkeni watu wangu, tuamke tu. Tuamke bana, tusaidie nchi yetu. Nchi yetu imekuwa rotten now, corrupt politicians. Tuamke bwana, wengi amke MCS, wengi amke MPs, wengi amke senators, governors, tusaidie nchi bwana. We need a nation that is free from corruption, that is free from accountability and transparency. Leaders who can accept being held accountable. Wajamaa tuamke bwana. Hii Kenya haiendi vile inafaa. Just imagine leo Cherargei amesema ati 60% of the Kenyans supported the extension of the term presidential limit. Nimekasirika sana. Sijui hata ningefanya nini. As a young man who is against it, extension and bad governance, nimekasirika sana. I'm very angry about these corrupt politicians. They are, mnatuona kama nani? Mnatuona kama nani? Politicians. Zenu, mnatuona kama nini? 99.99% of the Kenyans were against the extension of the presidential term limit. If 2 years is oppressive, what about 7 years? Are you mad? Cherargei, your time is coming. Your time is coming. Nimekasirika sana. Leo nimeenda mahali, nimefika Narok Sub-County Hospital, Narok County Referral Hospital.
kwenda kuona daktari wangu wa hasira wa kunisaidia kurelease hasira. Kufika huko nikafika daktari amekasirika zaidi. Kwa hii hali ya maisha na hii uchinga hii ya bad governance. Ikabidi tu yeye akatoka tu hata before haja nihurumia na kuambia hasira yenye iko kwa hii Kenya. Watu wamekasirika. Any incompetent leader always brings extension, brings changes of the constitution. Jiulize, unajua wakati hao watu viongozi walikuwa wanachukua Bible wanasema ati sijui nini na protect constitution kama Ruto, nilikuwa najua tu hii ni story za jaba juu Ruto mwenyewe did not support the constitution 2010. Sasa anaswear nini sasa kwamba ata defend constitution na katiba? Hakuna. Una defend nini? That is nonsense. Hakuna. So wa Kenya, tuamke na tusaidie watu wetu. Hii uchinga kusema eti polisi wanakuja na unakimbia na pesa, those are the taxpayers money. Namtaka niombe au leaders wengine, Kenyan leaders who are of the goodwill, kama kina Kalonzo, kama kina Jeremiah Gioni, nakushukuru sana. Nakushukuru sana mheshimiwa. Imagine you walked out away from debating with MP huyo sijui Dadaab ama wapi, huyo anaitwa Farah Malim. A person who said, if I would have been the president, I would have killed Genz 5,000 daily. Wewe Farah Malim, unakili wewe kweli? Hao watoto wenye unasema utaua walitoka wapi? Walitoka tumbo lako? Your time is coming. We will never and ever forget what you said until we revisit. So wa Kenya, itafika wakati penye mtalia zaidi mkiendelea kusema hii vita ni ya watu wachache. Hii vita sio ya watu wachache, ni ya kila mtu. Tunapigania nchi, country yenye utaishi popote penye unapenda, una apply kazi popote penye unapenda. Bora tu upate kazi according to your competence. Sio mambo ya kujuana na upumbavu. Mimi nataka nishukuru sana hao forefathers akina Bill Gagia hata akina Kenyatta walijaribu. People tried their best. People walishikwa wakalala ndani juu yetu. Lakini hao wengine sasa wanaturudisha nyuma 60 years. Hebu imagine kama Ruto angekuwa huko, ama hao wenye wako sahi kana Gerage angekuwa during your struggle ya against whites. Sisi tungekuwa hapo, angekuwa wameuza kila kitu. Kama wanauza sahi na wasungu washaenda, wanauza mpaka JKIA, wanauza kila kitu. KICC, Ketraco, kila kitu wanauza for their generational wealth. Tuamke bwana, tuamke, hakuna kitu tunafanya. Tusipoamka wote to fight against this bad leadership. Amgeni wa Kenya, amgeni. Naomba sana Genz, my fellow Genz. Amgeni to fight our nation. This nation belongs to us, belongs to our innocent generation. Hii vita sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. Unaona sasa Wakenya wanateseka juu ya uongozi mbaya. So tuamke kila mtu na to hold our politicians accountable. Ndio waache kuipa. Wanauza kila kitu, minerals, natural resources washauza kila kitu. Unakuta hata oil ile Turkana wako na shares, kila kitu wako na shares. Sasa hao watu wanataka tuishi aje hii nchi? Nataka nishukuru sana hao watu wakina Boniface Mwangi, hao activists wanafanya kazi nzuri. Akina Eric Omondi, akina huyo naitwa Wanjiru. Watu wanafanya, akina nani Khalid. Sijui anaitwa nani huyu jamaa anakuanga Nairobi. Khalid, akina nani huyo Aniva. People are doing wonderful job. Na wewe
teta huko unachona meno. Mtu wetu kasia. Chinga wewe. Watu wanajaribu bwana. Unajua Rift Valley hakuna viongozi wenye walikuwa sawa hata during struggle wakati wa independence hakuna hata mmoja. Walikuwa wanalala. Walikuwa na lamba huo wale nini? Ya white imperialist wasungu. Sasa tena wanaendelea kulamba tena hao corrupt na dictators. Wacha amgeni bwana, Genz tuje nchi bwana. Watu wa Rift Valley sisi tuko na uchenga sana. Tuko na upumbavu sana. Hata wale ambao wako hata western pia western. Hakuna hata mmoja wali struggle. Sasa wakati wengine wanaamka kama kena okay mtata wanajaribu, wengine wanaanza kutusi. Sasa unatusi mtu ambaye anakupigania. Mtata hana meno juu ya kukongwa wakati wa Moi. Sasa wewe unatusi mtu ambaye amepoteza meno juu yako. Ndio upate hata multipartyism. Wewe ni mchenga sana. Tuko na watu wengi sana wameanza kuamka. Wakina Professor Kipsang, watu wanaanza kwa sababu kuamka. Watu at least generation imekuja yenye wanajielewa, si wale uchinga walikuwa na lalala. Sasa wanafuata kina Jararga wale kuna upumbavu sasa hii. Hii ni Kenya gani bwana? Pole sana kwa wale ambao corrupt politician wenye watakuwa high soon. Juu generation hii yetu ya Genz viongozi wa fisadi. Hakuna tip, hakuna dawa nyingine. Hakuna kwa hapo kwa CBD Nairobi. Pumpavu. Kama wewe uko sahi kwa leadership. Tengeneza sheria yenye inafeva common mwananchi. Usitengeneze sheria yenye inakufeva, tengeneza sheria inafeva mtu maskini, mtu ambaye wa chini. Sio sheria ya kulimbikisa ya kujiongeza pesa kama politicians kama members of parliament na senate wanajiongeza pesa every daily wanapasa sheria lakini sheria ya kusaidia wananchi hakuna. Unaona? Wanaleta tu mpaka sheria ambayo ya rice bills oppressing bills. Na bado wanapitisha tu. Juu washapitisha pesa bills ya kuongeza mshahara na marufurufu. Tengeneza sheria yenye inafeva mtu wa chini, si wewe. Juu ukitoka power utakuwa mtu wa chini. Tengeneza for example sasa uko na comprehensive medical cover sasa na cover kila kitu. Hakuna dawa yenye utalipia hata cash. Tengeneza sheria yenye itasaidia mtu wewe ukitoka power juu hiyo comprehensive medical cover haitakusaidia ukitoka power. Tengeneza yenye itakufeva baada ya utoke power. Na uache kuipa